Maszerujemy. No. Maszerujemy i stoimy na baczność. Maszerujemy. Tak, Maszerujemy. Maszerujemy, jemy. Maszerujemy. Maszerujemy w pięknym mundurku. Motylki. I tak jest. Stoimy. Maszerujemy. Smoczek w ręku. Maszerujemy. Smoczek w ręku. Maszerujemy. Żujemy sobie. Maszerujemy. Klepiemy brzuszek. Maszerujemy, klepiemy brzuszek, tak jest. Tak. Machamy. O, jedziemy autem. Jedziemy na rowerze, Pijemy herbatkę. Jedziemy na rowerze. Zakładamy czytalne okulary i czytamy. Maszerujemy. Najpierw ubieramy budki, rękawiczki, kurteczkę i kapelusik. Idziemy. I czytamy książeczkę. Maszerujemy. Czytamy.